CSO Tara Marina, August Mapan ahing nongyaidagi, Manipur pumba bandh koukhre. Manipur the NRC sana hanabagi matang da lengakna, seminar natraga workshop athuba matam da pangthok trabadi, lagribo August Mapan ahing nongyaidagi, Manipur pumba da bandh chatharagani haina, CSO Tara Mari, kanglei paki convener, nakbam santana fongdokre. CSO Tara Mari office ta unabada, santana makatana hai, lengakna mangjonana, ayaba pikibo workshop natraga, seminar asi, August nipan pawagi manung da state asida sindrabadi, bandh simapung phana satharagani. Kari karam mamong da sathagadagi haibado, August nipan gi numidang wairam da pawgi mifam ama pangthok laba matungda lauthokani. Organization sing asigi maikaidagi, Manipur da census pangthok tringaida, NRC sana hanaba taksindrun lakrabani. Masigi saruk ama oina miyamgi oiber rally ama satuna resolution kaya sulokrabani. Masigi tungda Delhi da satuna Registrar General of India amadi Union Home Ministry gi official singsu unaduna Manipur da NRC sana hanaba taksin kiba laikrabani. Mahangna makatan hai organization sing asina Delhi dagi halaklaba matungda state asida seminar ama sinbi na balengak ta taksindrun lakibani. Hariba seminar aduda civil society sing legal expert amadi tongan ba phuruk kanglup singi mihut singsu saruk yahanbi na bataksin kibani. Lengaki maiki digisu haribo workshop asi August ki ahan ba chayol da pangthok na bahona gani maduda Supreme Court Guwahati High Court amadi Assam gi NRC gi expert singsu saruk yahana bahona gani haina thajaba pirakibani. Adubo thajaba sing asigi ona tainabada haujik phawbada lengakna notification amata thokpa leitri. Maram asina lengaki mayokta khongjang changsinba oina bandh kaunanaba phirep asi lawrakkibani. Adubo karigumba workshop asi pangthokpa tarabadi amuk hana khongjang asi khanakhigani. Manipur Legislative Assembly na lamdam asi NRC sana hanabagi resolution lawduna Union Home Minister da taksin ki bafawo laikrabasu state ki executive singna thawa sadabagi mami chawna tari. Asigumba thong sing asina karigumba lamdam asida NRC sana dringai mangoinana census hana pangthokrabadi lona yadaba mongda changlakiba mitok kaya marumsu masing thiba yaukragani haibagi chingnaba leire haiki.